Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali di channel Boto Tua 93. Di video kali ini saya ingin berbagi pengalaman tentang cara mengobati, mengatasi ayam ngorok atau flu pada ayam. Tapi sebelum masuk ke topik utama, saya ucapkan beribu-ribu terima kasih buat sobat-sobatku yang telah mendukung. Kita sebagai peternak ayam pasti pernah mengalami gangguan pernapasan pada ayam kesayangan kita. Salah satunya penyakit ngorok atau flu pada ayam, sehingga mengeluarkan suara ketika ayam bernapas. Hidung dan mata ayam mengeluarkan cairan atau lendir yang berbuih. Hal ini sangat mengganggu pada ayam. Nafsu makan ayam mulai menurun. Bila tidak kita tangani dengan serius, akan berakibat kematian pada ayam. Faktor atau penyebab ayam ngorok. Yang pertama, sirkulasi udara tidak baik. Kedua, kotoran ayam yang menumpuk sehingga terjadi amonia. Yang ketiga, kandang yang lembab. Keempat, memakan benda asing. Kelima, sehabis ayam diadu. Keenam, penularan pada ayam lain. Ayam yang terkena ngorok wajib dipisahkan atau dikarantina. Sesuai pengalaman di kandang, hal yang saya lakukan: pertama, mengerok tenggorokan atau kerongkongan dengan tujuan untuk mengeluarkan lendir yang ada di dalam tenggorokan ayam. Setelah itu, saya berikan Dosipet. Dengan dosis 1 saset bungkus kecil berat 5 gram dibagi menjadi 3 bagian untuk 3 hari. Dosipet diberikan dengan cara ditaburkan ke mulut ayam. Dosis ini cukup ampuh untuk usia ayam 5 bulan ke atas. Hindari pemberian minuman yang berlebihan. Pakan yang diberikan jangan pakan basah.
ataupun sisa makanan dari dapur seperti nasi basi. Selama masa pengobatan atau karantina, kandang ayam harus bersih dan diberi alas seperti karpet untuk menghindari ayam memakan benda asing. Untuk usia ayam yang di bawah 5 bulan, sobat bisa memberikan dosipet 2 gram tiap liter air minum atau 0,4 gram tiap kilo berat badan. Selamat mencoba dan tetap semangat. Semoga ternak kita membawa hoki bagi kita semua. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.